E Vola kei Jope wase 16. Sa qai vosa ko Jope ka kaya, E vuqa na ka vakaoqo kau sa rogoca. Na dau veivakacegui vakararawa ko i kemudou kece ga. Ena oti ni naica na vosa wale, se na cava beka sa vakadoudoutaki iko mo vosa mai? E rawarawa meu vosa tale ga me vakataki kemudou, kevaka dou sa noqu isosomi. E rawarawa meu vakalevutaka na vosa vei kemudou, ka kurea na uluqu vei kemudou. Ia kau a qai vakaukauwataki kemudou ga ena gusuqu. Ia ni sa yavala na tebe ni gusuqu, sa na qai malumu kina na nomudou rarawa. Keu sa vosa, ke sa sega ni malumu kina na noqu rarawa, kevaka kau sa cegu ni vosa, a cava me seavu kina vei au? Ia oqo sa qai vakaocataki au ko koya, ko ni sa vakayalia na wekaqu kece ga. Ia ko ni sa vakasalulutaki au, oqori sa tukuni au. Ia na noqu sui votu sa rairai mai, ka sa vakatakilai au ki mataqu. Sa dresulaki au ena nona cudru, ka sa cati au. Sa vakasequruquru vei au ko koya na noqu meca sa mata cudrucudru mai vei au. Era sa dala ga vei au, era sa sabica na baluqu ena veivakalialiai. Era sa yalovata me vakacacani au mai. Sa soli au yani na Kalou vei ira na tamata ca, a sa biuti au yani ki na ligadra na ivalavala ca. Au a tiko vakacegu, ka sa qai musuki au ko koya. Sa taura tale ga na domoqu, ka vorolaki au. Sa vakaturi au meu nona, ka me vanavana kina. Sa vakavolivoliti au ko ira na nona dauvanavana. Sa tasea na toloqu ko koya, ka sega ni vakacegu. Sa livia yani na mequ ki na qele. Sa dau musuki au vakasoma. Sa cici vakaivalu mai vei au me vaka na tamata yago levu. Au sa cula na isulutaga ki na kuliqu, ka biuta sobu na noqu itotoka ki na kuvu ni soso. A mataqu sa dau duka veluvelu ena tagi, sa tauca na dakudaku ni mataqu na yaloyalo ni mate. Sa sega ni tu e ligaqu na ivalavala sa sega ni dodonu. A noqu masumasu tale ga sa savasava na qele, mo kakua ni gunuva na noqu dra. Me kakua tale ga na tikina sa yalani kina na noqu tagi. Oqo tale ga, raica, sa tiko mai lomalagi na noqu ivakadinadina. Ia sa tiko mai cake ko koya sa lewa ena vukuqu. Sa vakalialiai au ko iratou na wekaqu. Ia sa titiri tiko ga na wai ni mataqu vua na Kalou. Me tara mada vua na tamata me veiwali kaya na Kalou, me vaka na tamata sa veiwali kaya na wekana. Ni sa oti mada e vica ga na yabaki, kau na qai lako yani ena sala, kau na sega ni lesu tale mai kina. Wase 17. Sa takali na noqu icegu, sa oti na noqu siga, sa noqu ga na ibulubulu. Ko ira na vakalialiai au era sa tiko kei au. A mataqu sa tiko vata kei na nodra veivakararawataki se segai. Me dua mada na ka me daru veivakadinadinataki. Ko cei mada ko koya ena veitauri liga kei au? Ni kemuni sa tabonaka na lomadra me ra kakua ni vuku. O koya oqo ko ni sa sega kina ni vakalevulevui ira. Ko koya sa vosa veicavilaki vei ira na wekana, ena boko na matadratou na luvena. Sa soli au tale ga ko koya meu vosa becitaki vei ira na tamata, ia kau sa ka vakasisila ena matadra. Ka sa buawa na mataqu ena vuku ni rarawa, ka sa vaka na yaloyalo ni tikiqu kece ga. Ena kurabui ko ira na yalododonu ena ka oqo, ena yavala ko koya na tawa cala me vorati koya na dauveivakaisini. Ia na yalododonu ena lako dei tiko ena nona sala. Ko koya tale ga sa liga savasava ena kaukauwa cake tiko ga. Ia ko i kemudou kece ga, dou lesu mada mai, niu sa sega ni kunea vei kemudou e dua na tamata vuku. Sa oti yani na noqu siga. Sa muduki tani na noqu inaki. Io, na vakanananu ni lomaqu. Era sa vukica na bogi me siga. Sa lekaleka na rarama ena vuku ni butobuto. Keu sa waraka na ibulubulu me noqu vale, kau sa cakava na noqu imocemoce ena butobuto. Keu sa kaya yani ki na vuca, ko iko na tamaqu, ki na baca, ko iko na tinaqu kei na ganequ. Sa qai evei na ka meu nuitaka? Ia na ka kau sa nuitaka, ko cei ena kunea? Ena lako sobu ga ki na isogo ni bulubulu, ni sa yaco na vakacegu ena kuvu ni soso. Wase 18. Sa qai vosa ko Pilitati na luve i Sua ka kaya, ko na tinia ni naica na vosa? Mo vakanananu mada, keitou na qai vosa. A cava keitou sa nanumi kina me manumanu, ka vakasami me ka qeleqelewa e matamu? Ko iko ka dresulaki iko ena nomu cudru. Ena biu laivi beka ko vuravura ena vukumu? Se na kau tani beka na uluvatu mai na kena tikina? Ia na nodra rarama na ivalavala ca ena bokoci. Ena sega tale ga ni serau na lidi ni nona bukawaqa. Ena butobuto na rarama ena nona vale. Ena bokoci vata kaya tale ga na nona cina. A nona lako vakaukauwa ena vakaosoosotaki mai. Ena vakabalei koya tale ga na nona lewa. Ni sa yavana dina ga sa biu kina ki na lawa. Sa lako voli tu ena dela ni cori. Ena rawai koya na tudei ena bukubuku ni yavana. Ena gumatua vua ko koya na daubutako. Sa vuni ena qele na kena icori kei na kena soki ena sala. Ena vakarairai koya na ka rerevaki ena veiyasana, ka na cicimuria na yavana. Ena kania na nona kaukauwa na viakana. Ena volekata sara na sarisarina na rusa. Ena kania na kaukauwa ni kulina. Na ulumatua kei na mate ena kania na tikina. Na ka sa vakararavi kina ena cavu ivuvu mai na nona vale. Ena vakaoti koya vua na tui dauveivakarerei. Ena tiko ga oqori ena nona vale ni sa sega ni nona. Ena vakamiriki na sulufure ki na nona itikotiko. Ena malai na wakana ki ra, ka tamusuki laivi na tabana ki cake. Ena yali na ka e nanumi kina e vuravura. Ena sega tale ga na yacana ena salatu. Ena vakasevi ko koya mai na rarama ki na butobuto. Ena vakasesei tani e vuravura. Ena sega na luvena se nona kawa vei ira na nona mataqali. Ena sega tale ga e vo tiko ena nona itikotiko. Era na vakurabuitaka na nona gauna ko ira e muri, me vaka sa kani ira na rere ko ira e liu. Sa vaka dina ga oqo na nodra itikotiko na tamata ca, ka sa vakaoqo na yasana nei koya sa sega ni kila na Kalou. Wase 19. A sa vosa ko Jope ka kaya, A cava na kena dede mo dou vakararawataka kina na yaloqu, ka dabilaki au ena vosa? Sa vakatini na nomudou vosa vakacacataki au. Dou sa sega ni madua ni dou sa loma kaukauwa vei au. Ia keu sa cala dina ga, ke sa tiko ga vei au na noqu cala. Kevaka e dina ni dou sa via vakalevulevui kemudou vei au, ka via cavuta vei au na ka kau rogo ca kina, dou kila oqo ni sa i koya na Kalou sa vakabalei au, ka sa lawavaki au ena nona lawa. Raica, kau sa qoqolou ena vuku ni valavala kaukauwa, ia ka sega e rogo mai. Au sa kaci vakadomoilevu, ia sa sega ni yaco na lewa. Sa sogolatia na noqu sala ko koya meu dredre ni lako, ka sa vakabutobutotaka na noqu ilakolako. Sa luvata tani vei au na noqu iukuuku, ka sa kauta tani na isala mai na uluqu. Sa basuraki au sobu ena veitikina, ia kau sa yali, ka sa cavuivuvutaka na ka kau sa vakararavi kina me vaka na kau. Sa vakawaqa tale ga vei au na nona cudru, ka sa nanumi au meu vaka e dua vei ira na nona meca. Sa lako vata mai ko ira na nona ivalu, ka ra caramaka na nodra sala me rawai au. Era sa vakavolivolita vakaivalu na noqu itikotiko. Sa vakaveiyawakitaki ira na wekaqu vei au, ka ra sa qai lomavakatani vei au ko ira na kai noqu. Sa ra yali na wekaqu, ka ra sa guilecavi au ko ira na noqu itau. Ko ira era tiko e noqu vale kei ira na noqu vada, era sa nanumi au meu vulagi. Au sa vaka na kai tani vei ira. Au a kaciva na noqu tamata, a sa sega ni rogo mai. Ia kau a vakamasuta e noqu suqu. Sa ka tani vua na watiqu na noqu icegu, ka ra sa vakasisilataki au ko ira na luve ni yagoqu. Ia ko ira na lalai era beci au. Au a tu cake, ka ra sa vosa cataki au. Sa vakasisilataki au ko ira kece na tamata keitou a bose vata. Ia ko ira kau a lomana era sa vuki rubu vei au. A suiqu sa kabita na kuliqu kei na lewequ. Ia kau sa dro bula ga ena kuli ni matiqu. Dou lomani au mai, dou lomani au mai, ko i kemudou na wekaqu. Ni sa tarai au na liga ni Kalou. A cava dou sa vakacacani au kina me vaka sa cakava na Kalou, ka sa sega ni rauti kemudou na yagoqu? Me volai mada na noqu vosa, me ceuti mada ki na ivola. Me ceuti ena peni aironi kei na uma, ki na vatu me tu ga ka tawa mudu. Niu sa kila sa bula tiko na noqu iVakabula. Ena tu tale ga e vuravura ena siga mai muri. Ia ni sa rusa sara na kuliqu oqo, kau na kunea ga na Kalou ena yagoqu. Ko koya kau na raica dina sara ko i au, ka kunea ena mataqu, ka sega ni dua tani. Ni sa vakarusai au oti e lomaqu na noqu ivi. Ia sa dodonu mo dou kaya, a cava keitou sa vakacacani koya kina? Ni sa kune vei au na vu ni ka dina. Dou rerevaka na iseleiwau, ni sa isau ni cudru na iseleiwau. Mo dou kila ni sa na veilewaitaki. Wase 20. Sa qai vosa ko Sofa, na kai ni ama, ka kaya, O koya oqo sa uqeti au kina na nanuma ni lomaqu meu vosa, ka'u sa kusarawa ena vuku ni ka oqo. Au sa rogoca na vunau meu madua kina. A sa uqeti au na yaloqu matua meu sauma yani. Ko sa sega beka ni kila makawa na ka oqo, mai na gauna sa vakatikori kina na tamata e vuravura, ni sa ka lekaleka na nodra marau na ivalavala ca, a sa oti rawarawa sara na reki ni dauveivakaisini? Kevaka sa vue na nona totoka ki lomalagi, ka sa yaco ki na o na uluna, ena yali laivi sara ga me vaka na nona benu. Ko ira era sa raica era sa kaya, I vei ko koya? Ena vuka tani yani ko koya me vaka na tadra, ka na sega ni kune tale. Ia ena vakasevi tani me vaka na raivotu ena bogi. A matai koya tale ga ka kunea, ena sega ni kunea tale. Ena sega ni raici koya tale na nona yasana. A luvena era na via vakayalovinakataki ira na dravudravua. Ena vakasuka tale ga na ligana na nodra iyau. A suina sa sinai tu ena nona ivalavala ca ni sa cauravou. Ena koto sobu kaya ena kuvu ni soso. Kevaka sa kamikamica ena gusuna na ivalavala ca, ka sa vunia e ruku ni yamena, ka sa domica, ka sega ni via tiloma, ka sa mama tiko ga ena gusuna, ena dua tani mai na kena kakana e ketena, ka sa mini gata mai e lomana. Sa tiloma oti na iyau, ia ena luaraka tale. Ena biuta tani mai na ketena ko koya na Kalou. Ena sucuma na wai gaga ni gata. Ena vakamatei koya na yame ni gata loa. Ena sega ni raica na uciwai, na sua ni wai, na idavedave oni kei na uro ni wai ni sucu. A ka sa oca kina ena vakasuka tale, ka na sega ni tiloma. Me vaka na iyau sa rawata ko koya, ena solia vaka tale ga kina, ka na sega ni rekitaka. Ni sa vakasaurarataka ka biuta na dravudravua, a sa kovea na vale sa sega ni tara ko koya, ena sega dina ni vakacegu na ketena. Ena sega ni maroroya ko koya na ka sa domona. E sega na ka e vo me sega ni kania ko koya. O koya oqo ena sega kina na nona iyau me vo tu. Ni sa vutuniyau sara tiko ena dravudravua mai. Ena tarai koya na ligadra kece ga na ivalavala ca, ni sa laki vakamamautaka na ketena. Ena vakatauca vua na Kalou na nona cudru katakata. Ena vakatauca vua ni sa kana tiko. Ena dro tani mai na iyaragi aironi. Ia na gasau ni dakai parasa ena laubasikataki koya. Sa uciuni mai, sa laubasikataka na yagona. Io, na matana makamaka livata ena laubasikataka na mina. Sa kani koya na domobula. A butobuto kece ga ena vuni tu ena nona yasana vuni. A bukawaqa sa sega ni irivi ena kati koya. Ena ca ko koya sa vo tiko ena nona vale. Ena tukuna na nona ivalavala ca ko lomalagi. Ena veimecaki kaya tale ga ko vuravura. Ena lako tani na iyau sa tubu ena nona vale. Ena dave yani ena siga ni nona cudru. Oqo na ivotavota ni tamata ivalavala ca mai vua na Kalou, kei na ka sa lesia na Kalou me nona. Emeni.